Lamsogo haino hai teisa ani YouTube channel o jotono no. Tini hwnkha hwnkhe Gandhi ni simi no vlog start wngjago kha. Tabuk hwnkha hwnkhe ang thuma rok wachapaiwi mwkhang rok sui phaibaikha. Tabuk tamo tongo, umi sa. Mui songna hwnkha hwnkhe kaisa wakre mosdeng khlainai. Hinkhe sejena bwtwi khlainani hinwi karimale bwkhate nugwi rwkha hinkhe ba waisa phuru tongmani parani. Amo se tamni sogwi tongbaikha iko. Paper rok khe khachobwi tongma bagwi dangkha saimanliya, sogwi thangbaikha baksa. Hinkhe ba o bwkhate no se ma chasinai. Hwnkha hwnkhe waisa phuru ang bachai songni oro thangwi naimani tak phano tongkhu baluk sukha. Dui sapta rok kakhwna tak phano tongkhu. Fridge o dai tongma ba nosto wngya. Phungo khima rok, swtwima rok bohok kese thang khna nini. Samung rok pai pai bai khe ani mairok khe to chaya kho phungni. Chwng mai chamani 11ta 12ta rogo se chaio. Aboni diponi aboni phungni da. Hwnkhe taisa khe tongwi ri takna hinwi tongo. Sinai dati dara swimano nainani senani swkang. Hwnkhe senani para thangphuru tei waisa swngwi tubu phina. Aboni bwlai, tamjani son bwlai hai pura sising tong, yaksi pana tong. Kubuk hai tong pura pura. Ani mwkhwtwng bwchwrwi rok kaijaknai tongkho, ama tini bwskango lubia bwchwrwi kisa pairwk phaidi hinwi hinmani. Tini pairwk phaikhe abo sarik rogo se kaima rwna, tei denta rogo sarna tong. Sarik khaisiman tabuk satung tongo mar khe. Bomtwi khe thui tongma kwlai kheno nai naidi bini style thumani. Iko photo buprangjwk agi thumani photo bui narwkmani. Ri haba rohorgwna haba sa kakha. Eyoma. Yokho. Bobo sisini kosom kosom. Teibo khulokna tongkho, kok thangano, kok bayano. Simi nobar bai kobon se thangbaina teibo. Tak hwnkhe o jaga o cement bai haching no galogwi thei rwgwna twi habo yang tola twi. Tungbo mar kheno nobar bo tongo tei satung bo tongo tini. Ha? Ang no aswk bai. Tini hwnkhe bo mistori wng sinai pus. Aswk kotor khe rwna nangya, chikon khe rwkhe. Nini o samung chukti da narwkjak na hajira da? Watwi kwbangma khe wakha hwnkhe yang tola twi khe twi habo hwnkhe ba. Bwskango watwi waphuru no twi hapsukho kwbangma nobar sipkha hwnkhe ba doga tola twi kisa phak wngjak hwnkhe ba twi hapkha ta. Ma khuima wngkha takle. Ipor khekha. Mai chajak khuma khuima hin tongkha tabuk. Ama satrai sokbaikha hwnkhe se mai chanai bo satrai sok tongo ama tabuk. Iya yakle kuk thangnai. Tini kha bati twi haidi bati kosom. Nogo torang ta kaham singkha bo manwi rok dai tongma se. Sari kaham jotono no tabuk hwnkha hwnkhe ang khakhul bwsa kaigena. Saka o khakhul bwsa achai tongmani abono phui tubui yang tola o khlai kairwgena. Jaga se kwrwi kaijaknai waisa moso kaima rok aswk hamse hai tika. O phantok to tabukni tak se hamsao. Omo khakru borok ya, khakru mansi sima. Tabuk hwnkha hwnkhe swrapsa haino phataro berai haigena tongna selema hai tongkhe ba. Obo o berai naiphina bagwi se khlai bai bwla na. Puska chanani hinwi Radhanagaro phaima se borok sokphai tongkha naidi, mela o sogwi tongphaima. Paya tangya hai ri rok nai tongo ang. Naitile kahama kahama se ri sob sob cotton ni ri chumthongnai jasi thanda wng tongnai ja ri o. 160 taka. Tabuk hwnkhe Radhanagaro sokphai se tongkha, pani puri chai thangsinani. Ang hwnkha hwnkhe dahi ni puri se chasinai, moso gwnang chaliya, bohok yokma hai tongkhe ba. Belai kheno banta cake kaisa twlang thangwna. Belai khe siri khe phaiya jana wngkha bo tabuk. Malai kha chini kopak are phutru sakha bikha hajuli. Hai, doka phiyok di belai khe. Jotoni banta khe twi nai tong. O oro tonjak bini cake. Tamo naisai tong chana bagwi. Chai manliya? Ha? Ni kwtwi na manliya na? Are. Takhuk de. Masi dengkha, khana chara nai tini ya. Ongkho de. Khana.